Okay, khe bari khakchang sa khe ma tong ou, tini Bangalore region ni YBA ni keha admin meeting, tini 10 March 2024 wo. Hing khe boro wo taoh wo buskang wo nrao nai ye nuh tong khna, chini Vice President, akhe tre President pho no tong ou. Hing khe abo ni loge yo tre tangphang ni loge ni pal rao pho no tongpai ou. Taoh wo sisa tini ni meeting, admin meeting wo ma tma kauma salai ha, abo no tui ye sisa chini Vice President, chini brom nang ata NC Reang bai khe ye sisa kauma salai ni mchu ou. Khe ata tini bo 10 March 2024 wo je nrao admin meeting reing ye achouhlaimo bo no tui ye, ma tma jama points no tui ye kauma salai phi ha, abo rao sisa taoh wo sa ye khnari di nai ye tongnai rao. Poila wo joto no sari kaham, akhe Bangalore wo tongnai joto chini Bru juaing rao no khakchangmo yaphaih ou. Hing khe chini nangphaiyong Donuram no bini YouTube channel bagra no phnuh wo chung khakchangmo yaphaih ou, bini media wo chung bari bari khe, bini media wo chung body khe, bini media through di chini YBA no kara rimo ni baoh ye chung bari no khakchangmo yaphaih ou. Hing khe tini chung 10 March wo chung tini Sunday wo Banaswari location wo keha restaurant wo chung admin meeting reing ye tini sarui ni 4ta to 6 o'clock wo achouhlai ou. Hing khe boro wo ni meeting yo chung kma kma topic no tui ye salai ha, hing khe kma kma agenda no tui ye chung phai ha. Chung abo no bo chini ang phaiyong Donuram YouTube channel deing yo ang clear khe ye nrao joto no sakhlai chung. Hing khe chung boro topic wo chung salai choungmo khe chini main topic khe kma hing khe, taoh wo chini Bangalore wo YBA achaimo khe 2022 ni 21 September Wednesday wo se keha Cubbon Park ya no park wo achai ou. Hing khe aboro chini achaimo taoh wo jora wo chung onek brouh se ro phai ye bipod apod mai yagmo no chung, chung je maimo sni chini nangkhruh ha, chung kuno government thing yo phan maimo ya, ma maimo ya, chini joto aini tamsong pal rao no bo khakchangmo yaphaih ou, ma mi khe brao joto chung support khe ye chini pocket money bai khe ye chung bini bipod no chung phiouhmaimo ni baoh ye. Ang sa ong phiouhmai thung ya, joto aini pal rao, member rao, brao joto loge yo rimo bai bo chung akhe ye samung kaham tanglai mai hing ye aini khaphang wo ma sa phi ou. Hing khe taoh wo chung ma mi bo admin meeting khe ye chung important kaukma topic no chung clear khe man di ma salai mo hing khe, chini financial ni problem no chung sisa chung kro khe mi ma bo no chung ma chounglai tong ou. Chini financial no betha mane low khe ong tongmo khe chung monthly collect khe ye 100 rupees khe khanglai ou. Hing khe taoh wo khe abo no khe chung khang ya mani, abo monthly fee no khe chung stop khe ye chung yearly wo per head wo member no 2500 khe ye collect khe ye chung YBA wo stop khe ye tong ya ma hing ye chung tini admin meeting yo poila chini agenda kaukma no ma tuisa ha. Khe khakchang ou. Khe ata taoh wo je nung sa ye thanng ha, tini admin meeting tma jama ong, abo rao no tui ye nung sa ha. Hing khe taoh wo nung sasaoh wo le nung le tma phi, Bangalore region ni YBA ni ong ye nung le tma jama wo samung tang phi tong, abo pho sisa siri ye, akhe tre nini tamsong pal rao no pho no keha keha khe sisa siri ri yaphaih yo ri ya se khe nini saka wo khakchang. Khe joto no khakchangmo yaphaih ou. Ang khebu je poila Bangalore YBA achai phung chini ang no joto chini chuaing rao, brao ni asirbad bai khe no, Isor ni asirbad bai khe ang no bortoman no responsibility ri ye, president ni hisab yo ang no responsibility ri ye tui ya ha. Abo dei no aini loge yo je aini tamsong pal no, je aini yaksi yo tongnai khe, brom na Mister Wasiram Reang se, bung khe vice president. Hing khe jang aini yagra yak wo tongnai khe chini brom na Bethel Reang, bung khe general secretary. Hing khe jang aini uklau wo tongnai khe bung khe chini treasurer ba cashier se, bini mmung khe Mister Monindro Reang. Yaksa songsa mai kha ta. Khakchang. Chini jang aini uklau wo tre tongnai khe bung khe assistant general secretary, bini mmung khe Mister Ram Bahadur Morsi. Hing khe bo chung joto mile ye no chung YBA ro wo keha unit kha ye chung taoh wo ro Bangalore wo nanan siya chini Bru problem khe ong tongmo no chung chini yakpha wo tui ye chung thanglai ye ma tongja ou. Okay, khe khakchang ou, khe taoh wo nrao je tini admin meeting ong ha, khe bo admin meeting ni pai ye tre buskang rao le tma choung phi ye tong, akhe tma haba lalai phi ye tong, bodei bodei khe meeting tre pho ktor khe ye conference ni kmai da bodei panda rao pho de khe ni choung phi tong, Bangalore bsing yo tong phi ye pho, abo rao pho sisa sa ye khnari mai sing khe ham. Chung taoh wo buskang wo chung tre ktor khe ye haba lama khe ye ma choung ou, je chini Bru wo chini YBA no je nouhsing yo live kara khe chungphlai ye tongmo dei khe ye chung tre chungri ye khnama khe ye chung haba ktor khe ye tre phaingnang khe bahchama khe ye chung tre chini Bru Bangalore wo student khe ye ong tongnai lekha kmai kmai khe ye ro rao lekha, tre degree rao la ye doctor rao, engineer rao khe ye ong tongnai rao no pho chung request khe ou, chung bai phai ye, chung no help khe phai di, chung no evidence, chung no advice ri phai man bai ye chung brao no kaba ou, chung siya rung ya, chung no tre official line rao wo chung no khe man baoh ye chung brao no kaba ou, hing khe chung tre buskang wo chung conference to khe khe man bai ye chung planning lai tong ou, taoh wo chung keha committee hall tong ou, chung 500 member capacity khe ma rao, abo dei khe ma rao chung rutuh ye tong ou, arpho thik thak le ong ya pho, chung je somoi yo thik khe ong nai, apho chung chini Bru media tongmo dei yo chung show khe ye joto no chung bo chini Bangalore region ni, je bo chung step ma, je pho chung ready khe ye sa ye. Khe nrao taoh wo khnapai khna, paha chini president, vice president, akhe treasurer, secretary, assistant bai taoh wo sisa kau salai nai. Assistant treasurer secretary khe chini, bini mmung rao le bung sasaoh sasi thou, nrao no taoh wo ang bung bai sninglai ri ri nai. Khe ata taoh wo poila nini sning rimung sa yaphaih ye, nung tma jama samung wo tang tong, abo sa sa khnari. Ang khe, aini mmung khe bo Ram Bahadur Reang, panji khe bo Apeto, ang bo YB ni ching yo, yaphaihmo khe bo general assistant, treasurer, secretary. Secretary. Khe aswk jora wo, bo aswk jora wo yaphaihmo pho khakchang ha. Chini club rao pho, brouh rao tongphai ou, aswk jora no. Okay, khe tini bo admin meeting wo phai ye ang saoh pho no tongphai ou, boro wo khe abo ni baoh panda wo bari khe khakchang ou, nrao joto no sninglai ri rimaimo ni baoh panda wo khe bodei jora waiha pho ang pho phai ye, souhphai ye bodei khe chini secretary song bai, bra ya khe tre president song bai malai phai mai ya, khe tini yo khe admin meeting ongmo dei yo brao bai malai nai jora pho no mai ha, khe taoh wo chung mai tui chápailai ye joto je salai naima, abo rao pho no salaipai ha, salaipai ye no tre buskang wo asa khe ou daiphroi no YBA ni ong ye Bangalore ni khongtho rao mai thou, akhe tre chini member pho no YBA ni, YBA member rao pho no tre bangmai thou hing ye khe tini ni baoh panda le basuh no, no joto je nai ye tongnai rao no bari bari khe khakchang ou, nrao loge ri ye tong di Bangalore YBA rao no.